KAAC Lower Primary Education Department atumpen bang pharu isira thongke prakethom Lower Primary Assistant Teacher atumpan appointment alu ke pajurpon Karbilo Charlie song englong pho atumpen ningkan sek amai pi sertalin ni paman pon sia phan alang ni tumpen phan ke amai kan ipon Hongkram dhiri teron sathia hemalong sining richu ka chithokpon Sariti Baburam Tirons Arong Hawar, Prabjin Ben Mesenator Keslam Ponzi upon Silabangso Hawar Aratumpen, Carbinong Termas Council Atumpan Kachunuri. Longri Longpad along Paching Turzi, Lapen Paprang Dunangji Liputangti, Tok Lang Anat RDGP, Lapen Tok Lang Anat, Paching Turpon Akenang Sot. Ate, Pirte Agtangti along Summit Tok Lang Anat Jongsi, Ching Turdundi Liputangti, Labangso Long Rik Mati, Labangso Hawar Lonke, Ching Turdun Machi Telo. Lasi Carbinong Angkang along Summit Tok Lang Anat Paching Turponsi. Labangso Hawar along Sami kipa prang nun silapen kipaching turpon thekji aphan pura Carbinglong Tanamas Council atumpen Toglang anat kipaching turpon kapuri pon along Carbinglong Tanamas Council kiparlu Lower Primary Education Department atumpen patirpi ponsi Therini phai hini arni Carbinglong Tanamas Council Conference Hall along Lower Primary Assistant Teachers atumpan bangpharu state thongke prakethom atumpan appointment alu CM Dr. Turam Ronghang ari dengpen kepajirpon Labangso appointment alu ke pajur pon ahud MP Horan Singh B, MLA Bilasing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, CM Dr. Turam Ronghang, KAAC Education's EM Richard Stock B, KAAC Chairman Raju Tisu, EM MEC Board Chairman Lapent, Prexam Hamphanga Song Tem Chitongdun. Tera salang kindun tumapant, Carbinglong Tanamas Council Education Department atumpen appointment alu pajur pon lo. Lasu tera salang stami Carbinglong Tanamas Council pensi advertisement piponsi, KACC pensi tera salang stami ting pon lo. Lapen list ateng pen si pini labang so appointment alus tami pipajur pon lo pasi CM Dr. Turam Ronghang pen parent ke thingdu ningje pon Autonomous Council Education Department hai pen si pini date ki ke pas tang atuma phan regularize ki pilo alang tumhan Warenga warsai pini bang pen ke la tumhan ki piponno laben Carbinglong Autonomous Council pensi lake appointment ta pilo Carbinglong Autonomous Council pensi advertisement pilo lapen as per merita ting pensi pilo lapen inglong aso tumhan si dake aphai bangke kapiong lo phan pharuis isieng bong pen pha 90% ke dake inglong aso tumhan si da bangke pini bangke laso abar sai bangke pipon lo lapen Carbinglong Autonomous Council pen high school lapen high secondary teachers vacancy 447 do lata inglong aso tumhan kapilong eje phan special tet lata inglong aso tum si pidunong choi lata advertisement pl lapen ke dak inglong aso atuma ariso jang atum phansi laso appointment ki pipon je phansi special tet ta ki pipon lasi Carbinglong Autonomous Council pen education ahin kapa prangye phano nanke claim pon bomlo laben vacancy ke do an tamen tum la soteng bensi ka philapon eje phansi la so saeng ding si tum claim pon bomlo Asam angkang along ke Venture School along ke non maki inghapon lablo Carbinglong along ke KCC atumpen kanghon ka jinso pen si Venture School mki pipon chodlo Venture School along luthan bang atuma phan achiklo bainong semi pa bat pon elo la so puthak sami Assam Chief Minister pen chingki jithan bang si kuthi thong ke pan sen son tang elo lasi lasu achiklo angbong pen Carbinglong long ke do Venture School long luthan bang atum phan achiklo bainong pipon pupusi CM Dr. Turam Ronghang pen kuthot pat pachini pontu than bang atum hola ke vacancy hola ke kali daxi pichor lage all Assam ke lage Venture School to mansi pabe de nitum si consider lo all Assam ke Venture School to mangi bange lage e bulis alo nitum si piponji posini tumke special ke hang ponsi non banke chief minister sanction elo dake kuti sinya kali 60 crores back do lapen asiliri tala tumhan pe bat ponno lapen non la sochik loke lang tumhan pi ponno po lake non regular teachers tumhan kali muni tum lake all Assam ge lake Venture School tumhan ke siliri pipe lake dani tum Carbinglong Autonomous Constituency lake Nizang Carbinglong Ronghang Consensi ye palopon Hongkram Dhuri Sarthia Hemalong Therin phai hini arni Dirutiron vopong engdeng hini aparman sining richu ke thok ajai mek kedeng bon
Di return vo phong engdeng hini apartment sining richu ka chithokpon along kurusar mensing teron biren rongpi lapen borsing teron ahin pensi labangsu sining richu ka chithokpon arjapon hako pen ta ili karbi sukar baka so tom ke chortli chu phijo henlo ka chordong bachardi asai arnam aphant ning chingdukpon lason si sining richu arnam ta isi ke thepar pi arnam lo lasi fisar phusar ahur pens tame nang thokbom nang chirbong bangpom si lason si pinile thots tame jiri tiron sarthe a hemalo sitame engdeng hini apartment sining richu aphant mesen kan thok pa jirpon lapu not cruiser pen ki pherengke thinu nei pachini duna tengke labangso sining richu ke thokpon along stame engdeng hini pumut bokan stame thangnar kachi dip kachi nap abai pin pensi sining richu stame nang chu dengdun lopusi pherengke thinu ning jepon lapan ke bangsa por ho sami thang ke bent ke phan abedet ji pusi pherengke thinu cruiser mensing teron pen puthot pachini pontu hongkram pen longki rongpi karbi longri birta lagake terona rong diuri terona rong ami thang arong asarlo lapen ami thang hemsi chujunlo Cetok cijira long, umur bukan lahai bang longpong lang the bang misen. sen RE na tuta lapen la pongrongar nam luruar nam ta lata misen lapen bukan ta kapare na pinam sari putih RE na tuta bukan apare lapen la pongrongar nam luruar nam ta aga bukan apare Tangke nale tom pinila bang so karti bon kumara o phong bang lihin dan hapan pate. non la bangke la nili ik rong asar diuri teron abu phong pangbong Kapang bong de. kalau hak bangke umha long ripen kutipi pun sikeba lapen isia bangke nokbari pun sikeba lapen ke isia bangke dak pili ahor hak bangke hapipi pun sikeba Therei ni pai hini arni karbilu chorli song englong phodi phumi thanga sai hemlong pherangke mai inipon labang so pherangke amai lang karbilu chorli asong englong pho central committee kon chunbang budhu terang pet kaning jipon atengki non engdeng kep asar lang tok bom atum phansami alangli hin pen hejumi pajirdun si ke chengsi nilitum karbilu chorli asong tiripia mai hin pen nalitum hanang chop hapon laso teng pen nalitum kewang pot nilitum hin pen ningkang sam kadom mang pajirglo pini nalitum han laso press meet nang chopha nang kok ke lapu henlo je nilitum karbilo charli asong hin pen ke chengsi pini pen karbianglong atogano east karbianglong west karbianglong angkan metric ketok asarlang laso ke chepate dun atumhan nilitum karbilo charli asong hin pen alang litumhan best wishes pilo lapen alang litum akai mesen meet pen la so exam ketok dono sarlang mesen gfan arnam hirjume hang pilo lapan karbilu chorli song ningkan sekamai pi engdeng phokep made sertalint non ke bangji jangmi ni phai hini ke thom pli lapen pho ni pli apartment dilai khorsing terang jutang aklam along si paman ponji lasila so sertalint ke paman pon along sami karbi anglong ara duan ke chitodun pechi aphan sami alang litum pen puthot chuning ri pontu la pentu nilitum karbilo charli asong tiripia mai hin pen kedam tang nini arnisia prang ban nini prang nilitum ingdeng phokep karbilo charli asong ningkane sega mai pi kapaman ponji plus bang aprang adera bang 5, 6, 7, 8 pula sobang pemane lason tentative date and date amat la si viral date la si nilitum tumi si tamila so clarification bang pilo nilitum tarik hini ke thompli la pen tarik pho April la so ni si nilitum officially pangdak konlo la si la so teng pen nilitum reception committee ke seng date pen pin nilitum ingdeng phokep karbilo charli asong ningkan segamai pi mate golden jubilee aningkan lasi lasu katalon jialong nilitum karbilo charli asong tiripi amai hin pen kachuning rikang tung karbianglong arat doan lapen karbi lo charli asong long 1959 ben ke claim barim president secretary pen chenglok VP AGS pen chenglok members
all X KSA tum an phansi tame nilitum therapy mai hin ben chuning rikang tung je laso a golden jubilee celebration long alang litum sitame nang chirap nang chetudun ben alira cham nang pidun pen nilitum bon so se ininga che thepon laso a celebration mesen me apen kapachun jialong nang chirap nang chetudun nang in ko se chuning rikang tung lapen alang litum det pen kali nilitum well wisher lapen karbianglong atogano keklem kedam mesen aning meat tumtado alang litum nang cherap nang chetu dun tumtado ulo lapuan so se alang litum ahin ben sitame mane businessman mane thedung officers tumdo khola hai tum ahin ben tamen litum akerap long bombo pon so se nilitum laso program mesen me pen kapachun ji phan pon so se nang cheram nang chetu dun nang yi ko se nilitum hen pen chuning ri pon kang tum la sidak nilitum karbilo charli asong dilai pathu aklamlong khorsing terang jutang aklamlong apaman pon ji along nilitum ahina hen pen kachop hapon aluhi tadoji solong karbil lo charli asong hen pen chuning ri pon kang tum non charli bom ove kimiatum sitame hula so program long nang chetong dun pen lam lun tomo khoda kache than chimum long nangkar ju dun pen ardina pidunji phansi nilitum therapy mai hin pen chuning ri pon pardon Karbinglong angkang along kedu rong rupa towar lapens inglong arlo kedu tumpini arni anta mesin atuwar kabede da jok alang ni tumpini an kisung citak ponanglo barla apor hun masak ba arbi ke janglo tila bangso hawar arada tum bangke alang litum klim sumara tum phat lu ke charli anat ke dam ke bang lapen alang litum be parbe son ke dam ke bang stami la bangso tuwar ang gaceleng alang ni tumpini an kisung citong ponanglo lapson tatha sila khaing ko rapon nilip MSc konsensi ke parlopon sarihiti baburam tron arong arada tum bangki langroi akung long salang ni tum rong kacuki merong ajok non barla apor hun masak ba arbi ke janglo tila bangso atuwar bangki langroi alat si alang ni tum cenglem bomlo la sila bangso aputak sami labang sila bangso atuwar langroi anak kang lem dun bom pen kepajok ponji aphan alang li tum pen sami kithi kiting tum pat batai chuning rindet apis temi bini ardianta labang so atuwar kipajok ponji aphan thangna sai kiting pon kabedet ajok alang li tum sai jok jepen rongara thupak pen situwar te selam pon nang problem lasi labang so hawar arada tum pen kang hon ka jin so pen prap jin pe labang so atuwar kipajok ponji aphan sai nang ting bison te besen ji posi hada ke do arada tum pen chuning ri pon rinti